kadang benda kardom karbeng long arat doan fansami lapen nilitum kacing online karbeng long autonomous council kacing si constituency mate wanong doromla constituency doan arat kadang fansami nilihin pendeng kang sam kardom berjildo lapen nilitum kerangki bitung tum fansami nilitum ladak nang cupha nang ko gathi ke lalu non lom pinangan kapre channel long stami doromla constituency kapangkang arlu side election constituency kitulong poma laben ada kicok ci alam aputha ben nilitu mapan local MLA laben lidda local MSC laben Karbeng autonomous council itu mesti online pending jitenai CM Dr. Tuliram Manghangsar niltum pan so may pi pon ga duwe hai agenda dulo inon bahini akorte tum ta aning kan samsi alam kami alam cepat lang pon lo lapenan par sami West Karbeng long Roma Saramai General Secretary penting lo doromla constituency Roma Mai Roma Saramai kumpul bang tum sami lahai lambang alam tunta ninggi pon tampon si ahok dalam ke asontin alam ta ahok side alam lo isi bang ke ilitung Karbeng autonomous council district Kilongdun 1951 aningkan lapen ilitung 6 schedule a constitution aja kong Kilong lapen kacari di panku autonomous district council Kilong lapan 1952 aningkan ladet pen ilitum cari calon bom afis tami ilitum pan lahai ahoy dui kunan nat sekulo suarong ma kulo suara biniwarong ma kulo suara tanan dharma ko an arijak forest ma ilitum pan nang tampon ilitum pan pekpon la so puthak bang census of India 1961 mate ilitum Karbeng long district ilitum long der fi hasahut ke ilitum pan United Mikir North Kasar Hills ilitum pen North Kasar Hills mate Dimasau apanang pirapet laso ahut apora hurabang nengkan kep api census of India 1961 Assam along bangso census nang duthulo nengkan kep api district census ahenbugolong silhai kitok tangdulong United Mikir North Kasar Hills E.H. Pankaitan of the Indian Administrative Service Superintendent of Census Operation Assam alabangso abuksa bangke Tribune Press Guwahati long si ki press lo lakan ke publish bangke 1965 anikan si publish lo ladang langdam nang ilitum non ilitum kapar lo jom adim mukha pinang anadim ladak kitok ang bongpen avi ilitum cilong li nasi 1951 aningkan ahut pusinil tum kacini du nating penabang ke topographic pen ilitum Google map langdam utame ilitum Karbiarong weg pinangan ahoy adim malong boithalang su ahawar satami ilitum Karbeng long hala su toposit map ating ke parlu pompe lasi lahaya joini tahai domimi 1964 aningkan boitha langso ilitung boitha langso bodimbang boitha langso lage kampur sakul andar sedu koklo asam andar ba nogao district andar laso hutke laso hurabang 1964 aningkan tribal bell and block posi isi alu kitlang koklo 1964 aningkan 6 April laso geje demang aku geje disiklang tulo halaso geje dalam membang pute 36 revenue village putapu kumane ke village putapu lasi revenue village dan village ang bangka difference tulang lasi ladang ini tum pinaan dokumen selang lo kunane ke village pusit doktor kunane ke revenue village putapu salah 36 village pulo tangte la bangke kadu kabe doromula angkang arong doan arong bari marong sedelo lasi lagi revenue village nampu kusi nil tumbang ke langkah di pondok
lasu 36 revenue village abang ke non ifrang ke Mikir Hills district aphan bakal non akar Anglong aphan ipon po kusi 1975 3 September army afrang labang solam pangdak pon lo kumane jong si neng kham ke do pulo tang te job tami karbi khai pen anparta kapre khai tami neng kham ke cepak lang dunai within 6 week made rui throk angbong written itung la difu SP officer si orang tu neng kham kis tami labang cepak lang nangku posisi lambang rat kamtan pacini pono serta nili tu macini ateng pini arni anta jok ta kham ke bang pute jok ta abilang serta la an dukok apita pini anta on-site election activities ta dukok non headla Morigao Tiwa Council activities tadukok lapen Borpothar Panchayat tadulo Singimari Panchayat tadulo Dak Komargaon Panchayat pen tadukok Amsoi Panchayat pen ta sab dukok Morigao nathua Panchayat tami oguri apart bang sab dukok lasi lahe hormu bang ingthir et nei kusi niliphan rat atum aneng chithe pen nilitum party asongja atum niliphan tiket na pipot pen ajok rat dramla rat atum niliphan ong du mabut pen ampe haider fike nilita lahe sai ke tiklem lo bang mane tum inot bahni tum niliamen upon pelo lagarat chini lo nili klem kle thekthi inang analam koi do niliphan asi lahe ning je bang ke ahok practically athima 2017 aning kan pen si lahe lambang nili bori lo ke chengsi bang ke inot bahni nang koi dunde itu makhei pen akapreka khei pen sami ni chingki pon lo chimei pon lo alang chumbang son kidu sikimi kopi sikai noma lahe kidu sikimi lahe kopi sikimi ma polang sami te than pon lasi pinangan atum ka hok lam lo atumi heta inut ilitu makorti alang li helam than pon lo je tumukhya niti kuzuko par benglong tadupo hapu tadupo Karbianong sakuri klempo haputa klempo latung nasana bang klembang ya itu maning tongde itu ngeklik polam nang ahok alam kita lahe aneke oje poklang dun thega alam phanda puruan thulo lepen bahni pute lampar tenje tunda de poklo lahe bang pute la ke ni ningje dun elo sta nilitum laso kideng laso development committee kana ram isi nilitum iklan tekandu laso boltar area no long trainer cap polling center duel putar ko kunane ke pak puthrawet tamme du kunane ke pak ko thongke babut du kunane ke pak pharu ti ko laso na bhut tamme duel putar ko lasi laso bhut polling center ke lapulo 1 number ka Amguri polling center 2 nong Amguri LP school polling center 3 nong Amguri high school polling center laheding ta sab abut duel butar doko lapen people now LP school along the duel butar do Sinaini LP school mate Dalim Barilo left wing along the do right wing along the do Mohajon Timur along LP school along the do Hoksong high school polling center along the duel butar do Jartham Nala LP school along the do Tarchen LP school along the do Tumprop LP school along the do Punja MS School right wing along tadu Boranglong LP School along tadu Doloni LP School tadu Inghin LP School along tadu Punja taralong ke duel butar asap tami du kunane ke acitim tadu kunane ke ongcer din tadu lasi laso olmu bangke apor lo bulo tade election lo bulo tade ini tunda celangmu ineng ta abut pen oidu mimi lasi lahe butar cingwa esar pen ko son si klem unjima ko sini litum lahe pimpura lo nilitum lahai pimpur alu kecengsi ke ilitum guardian minister lapen revenue minister HD minister Jugen Mohon ake hai pansi nilitum batai si pimpur alu pidam lo ilitum lokal MLA Rup Singh Darona ke hai tadu nilitum komiti lapen aprang pen lembang lahai documents kirima bang ku longsing rompi habaya ke hai tadu nilitum dulu ku alang li Don Singh terang ke hai dulu lahai kadu kami pencening tu HD minister langdan hadap ta lahai dokumen selam penamat alang liprap jin pen diela ratung hansu ke toklo je prap jin pen labang joint survey du dam nampu laban lahai ke karbing long along le karbing long kan hotai ben ni
Ati manil tumta permanent solution se ke handang. Labang so permanent solution ke handang mahur bang ute alang biba. Nil tumpan konta hinira abat. Konta thom thak thak an sinil tumpan lahe bu thak tarlip asonomo la secretary tumpan jahang ben dialar tumpan jahang asi jahang ke jahang ko jelahe bang nil tumpan jingki nang sai dun pensi alang ye official isi aletar toklo ala so bang ke immediately la bang ke join survey tu nangi kusi alam di bang pangdak pangdok ladet pinangana ciklu api bang ke ciklu jom putra api bang bone pini nil tumta ning hobeder lo la bang ke puthot isi litum asamalong rielong MLA MP constituency muka alam litum bang ke delimitation mane homosti ke peking ba ke thak thu ji puisi sai kam asam government tum ding laso sai kam lo litum ko pai mi lo litum laan dristi ka ke the 20 nong boitha langsu mane 20 nong boitha langsu ele andar West Karbinong district में इसीवेट से इसिया डिस्ट्रिक्ट लो लसर डिस्ट्रिक्ट लो उनके इसीवेट MLA लसे काय का डेवलपमेंट अफान तंका महा खातुरे की तुम काय तदु MLA अफान कुनी से लसे थेदा थेओंग होमोस्टी बांग के थाक नहीं पो बांग अनुतिन ता के बॉडी यानी के हां के दुलो स नॉन बॉय बांग के लसो हुड से इले तुम थांग छि बॉ बॉडी अबे धरना वे आंदोलन अबे पिन पेन के बोन कंकीर अबे पिन पेन से इले तुम आके हाय Ultum CM Dr. Duluram Nokhang Sarasatami Assam government of convinced tekpensi ilitum panangwan pilo lasi non bang ke ilitum ke West Karbeng no non ke bang di bang ke hini district hini MLA constituency man lo la hini MLA constituency bang ke Romkhang pen Amri lo 111 ke Romkhang lo 112 bang ke la ke Amri LA constituency lo labang so ele constituency long elitum apan kapar lo tekan ba kai ke benelitum ki duel adim he hui adim long satami uthot plains district pen aprangan Nagaon district lo la Akimia district la tumbang Pingchong Hujai district pulo aso Hujai district long bang ke Kamarpha elitum area lo ala pen Kamarpha ke botanis tadulo Kamarpha pulo angke hu boithalang su hawa lahe ke Hujai district long si kapar lupon si la su drap bang elitum thekno labang su drap ateng pen jong si kumane aneng kham ke dulang aneng dong de dulang pulo te top jil pen satami job hampang song punoi kumane jung punoi kumane intellectual punoi kumane literature punoi kumane journalist atung punoi job satami laba claimant objection ki dunmi walam bangke Assam government tumpen sami Bharat Sarkar pen sami apor lahe Geneva through pen sami pinana lam ili tuman biltanam ilo asila swalama pu thara bangke nili along bang pute non ASDC party asunja sondrobanto terang meku alangli miscellaneous anong ningjitun jahok lo alangli taru sanho la solam la jaramula constituency alama pu thara disputed alama pu thara pantani ningjitun mi ulo hok la kenili tumhan ko permanent solution nai ko alamta la se dimahasau la pendak karbenglong ke lason disputed edim du ulang Setelah disputed adima prajin pen tumhan ko pinai ko bang pute alang suat ke adina bidulo lasi kedam tangan ke klaim long akam ke lalo pen anpar seta nilitum ahu dadak party level pen setami nalul CM sa Dr. Duluram Nokhang Sarasatami jingkitingwai nili hemkang thir hembong long long tum karbeno termas council long ta abatai batai labang su ahoy du yang bang ningji aru kopima a development kidu ke nili doramla rar tum han sami chini chit hai tum an kumar man all party sami ni hang lo ladak hampang do an sor tum han ni hang lo rong sar tum han hang lo kithe giding tum theg mu chor adu ka be rong su bi kithi job tame nang lum theg tum an tan hang si batai kin kidulo pani si heta ili tum long tum CM sa alang di kabori pe na jo Assam Chief Minister Dr. Hemanta Biswa Sarma itu diku Jona Sakok kasih kebang lo. Laso kebang hut nili tumta elected atun pen party tum cingkidun rapet siap por nanti
laso por huda bang kote nilike dak dromla konsistensi ahoy du lambang si kening jitu atema laso ahoy du problema bang ke kenang solo development ke du ulo nonda du bombu kening ke setelah ahoy bang permanent solution itu mana ini rajin ke naklung kinai laso alang lipulo on chini lo laso alang aku thak bang ke pinap ambung macam di lahailam mang setiap ko si pini bang ke isi order isi dulu langsung order bang rajin pen non Assam Governor penambong langsung order peklang ko ada langsung peklang penamat lahai hearing dupu bu lambang pute la commission long dengpon lo langsung hearing du napo langsung hearing kedua hutsi ini tum cetak dun tak ciri ni kacing kidun tak ciri ni bu masih culong sambil ini tum rong asal tum nilitum la klaim rapet nilitum komiti dan kami ku working president at high panjang di funding kan mak pihak lo pindah anak tungwang tak abang harus ya bang arah tung men tungwang kayak tungwang lo kiwang nanya tum tatu ulang karena tum pindah kam tu kok tahu kan kitong sarmo kena besar aja ni suci pare tong pet angke uneder setanding tu macing gigi lah punya arong tinta damsi lah komiti pensamin itu ciping khad dulu arong dam lu tang teh lah helam citan ko pen rong asana kita pun teh tu handun lo tapi sorkari kampura tu handun pani lo lasi lah helam gani tu aham lo nang tu kerang ke me hang sum tu khanai pulo senon mat ke lang pathi u nang lang bon lam ke matha pen jo nil tu lah helam bang te la pusi joy da si ni lam ke khanang ko bolam pematasi bor ike ke bor isu ke dulu. Lasi lasu lambang ke ilitum ahok lam ilitum chief minister besar, lapen ilitum CM besar, akehai neng kimi, lapen MP besar non revenue department alang silang bondo alang litam lahai putan cerap dan pamina, lapen MLA ilitum dukel MLA non alang lisu deh, alang listami pinangan andeng ilitum hanambab bondo, lapen anpars tami haurahat MLA dorsing romhang akhai stami assembly long tami na so lam puthak tami andak kon pilo pen anfar tami so free France tami andak assembly correspondent long pipi ma kunan ma kacito mai kicing kidune andim ta alam kicing kidullo kutani tu kana kacini lo la sende ngarong lo nil tumbe doramula rar tu ma kopai ki milo bon akor ki milo bon chundapu labang 9/7/2023 RNC nili tumbang asu komiti bang seng pon thulo laso komiti long bang ke nili phansi maipu adar tum nili phansi nang jong pon la pen la dake lembang maipu working president bang ke alamli XDF hansin terang ke hailo la ke vice president ke mongol sinteron XEM ke hailo lapen aku inot vice president ke Navajoti Soikia lo lapen general secretary ke yem bari make hai alang le pratin Thomas or standan de ramla duer masi alang le yem bari sarin de ke hai lo lapen aru inot da Bharsam higher secondary along ex principal Krishna Chandra Singh halo lapen aku inot do mane la ke secretary lo Prasad Nada ke hai lo lapen ina ana members temenin tundar bipon lo lasi lahir pen masih nilitum labang so pimpur alu bang kitidam ke the Chief Election Commissioner of India Nirvasan Sadan Asuka Road Pondit Pan Mark area lasan nadimal hirisi ilitum dak New Delhi ke dak ilitum la assembly long so blok long ilitum lahir thondam lo ada kalang tu komisioner tu nasi hadak sini tu kandang through local MNC room sinteron ake haya through pensiun tu mendaplo dak rapet sorry dia MLA ke haya room sinteron MLA ke haya si alam sini tu kanan japon lo langsung nang japan masih tu labang sopimpur alu kilo labang sopimpur alu tamu head kena dia lo polling center trainer cap abang ke nilitum duel putar tu Benset setelah ada Kamarpa area ke part of Kamarpa 1 and 2 laso area 2 laso area bangke ili timolong sekar binglong sekar ta duet
pen singimari ponsai long tatuer labang bujai long pon advocacy long tumlang angda aku ili tumalong tatula non tatu amri constituency long ele long to non tatu aro lason thot si borkothar ponsai bangta hapu bujai district long ba bujai homosti long pon advocacy long tumalong hadak adrap long nil tum thegdon long aro lahe adim kadu kabe ke ili tum ke boitha langso town committee ku agejet long tami ba ili tum kai ke mat 20 long boitha langso homosti ku apuling santar long tami ba third difu ST parliamentary constituency long to lahe do lahe ke do an tami itu amri homosti long sedu laso khamki alu lapen claimant objection ni tum pidun lo laso claimant objection pidun der phike ni tum han arnesi ke adak all asam arara phansi lahe claimant objection pi bang fu bang fitum han ni tum han Guwahati Songkordev Kalakshetra long sedang hang hadak nang kahang ahut nili setami arjak tundo la claimant objection ki piduna bang ambong ke nili penting lok MLA ki hai la pen indum council Karbeno Thomas council secretary revenue department secretary si intero ka hai anjing lok nili tu mari sangho nak ko ko nili tu hadak nam long hadak nakar juceng ta la all asam pen la dak nili tu Karbeno la dalam la constituency putar semilimen seteram si to nangli claimant objection putar bang brief no kasi nili pang karju laso karju hutse nili da chethan to la lui a problem ke border disputed a problem bang ajetin kui pen diko ko non delimitation of the sonsi padulo nili tumalong tadu aro banglong tadu kosonsi inura munile bang ini palong ni adresti golong palong ni MLA long palong ni MP long sila he dudun ko sila ni dun kipuye bang ke lagi tum 60 dol area por lagi tum 60 dol long kadu thot nai nambang sini tum handul long kan stami borkothar panchayat long ala elected abang program ki Sondor Singh teron hamai ke hai Thomas Tiso ke hai tinta resign chipi silong se resign pidam putar jolong so memorandum ta pidam sa jolong hala so hu ta pavilu ta laso ambong si aku dutu ko kante lagi non parti alam le pustami inot bahini ke parti alam ta encounter ko non BJP pen se ko kiching kontu alam badi lage hal so frang ke do parti e pen sami kumama parti ke do pustami lahe apon chai bang ko dut ku bong masan se dam bong pini bang ke kapa beji phan puten ni jabo ilu seta men pen japon ku ram ju bong ji chok bang dai du basi jar stami ini tum arona tang pen se lahe adu thu ni bitok arona tang humri nang claim nang soten je humri bong claim bong lagi jog phan sami thor neng bi nang le lagi mil tum Karbeno Thomas council develop to long hangsa ele tum ninjit hena tum CN sa alang le nang ting khat teng pen ele tum MLA ke hai nang cherap don teng pen dorsing nang ke hai la pen MP morsing tiswa ke hai la pen MLA ele tum rupsing ke hai alang tum stami ele phan di seri nang pon bom la sa tek sini tum claim bom job handa pin ren pin pen se ele tum lahai bang chun vekji nale tum ku thek ele tum duan sami nang cherap tum nang chito tum la chun vek nang ko lan se nang tum phan chini